yaitu mengkorbankan menyebuli suwi Muhammad Muhammad Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wadini sallallahu alaihi wa tabi'in awliya wal ulama was-salihin. Khususan para syahrul qadar dan ilmunya Allah di Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman dan ilmunya Allah wa Syekh Muhammad Rashid bin Abdul ilmunya Allah di Kashful Anwar dan Ismail. Semoga Allah Subhanahu wa taala Allah ilmunya Allah di masyarakat Muhammad dan jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allah wa man ya'ini wa man yashhadu lahu wal maghfirah wa inna ala dzurriyyatina min barakatihi wa sasiyatihi wa rahmatihi. Antara kemudian untuk orang yang hati ini akan beriman awal selalu sahih wa hamdulillah Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari kita masih panjangkannya umur dan kesehatannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita yang mudah-mudahan dengan pelajaran kita manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, perlu pribadi mengingatkan kepada kita berada supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. Nawaitu an atakifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Wa sallallahu Allah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa lahu fid dharain amin. Jadi sementara muaqala alamatul haqiqati tarku mulahadatil amal la tarkul amali. Tanda orang paham dengan hakikat meninggalkan upah daripada amalan, tapi bukan meninggalkan gawian amalnya kepada gawian amalnya tetap digawi, upah amalnya itu bukan tujuan utama. Seperti cerita yang telah lewat itu. Nah, ada seorang laki-laki dari golongan Bani Israel sedang menyembah Allah Ta'ala itu selama 70 tahun. Lalu Allah Ta'ala hendak menampaikan kepada malaikat supaya malaikat ini tahu bahwa orang ini memang orang hebat. Lalu Allah Ta'ala suruhlah malaikat ini untuk mendatangi lawan si orang itu. Lalu malaikat ini disuruh supaya malaikat ini menyampaikan lawan orang itu. Suruhan Tuhan lawan malaikat itu memandangkan bahwa si orang ini beramal beribadat selama 70 tahun itu adalah yang masuk surga. Tapi ujar hamba yang memang tujuannya semata-mata Allah aja, karena penting upahan atau imbalan daripada amalan itu, dijawab olehnya. Ujar si orang ini, nanu ulik nal ibadah. Kami memang dijadikan tujuannya untuk beribadat ya. Hendak diubah, hendak katakan, hendak diberi ganjaran, katakan. Nah, penting digawi memang sudah tugas seorang hamba macam itu. Lalu digawinya, nah orang ini iya kisah semalam nih, orang ini kadang penting melawan upah. Tapi memang orang ini memang agak seorang tinggi sudah. Yang ada salahnya kalau kita tahu bahwa pangkat lebih tinggi itu ada. Biasanya kalau pangkat di dunia ini memberebut anak menduduki pangkat itu. Nah, untuk akhirat pun ada juga. Dan tingkatannya itu pun ada juga. Yang paling tinggi ya di antaranya ini. Maunting
supaya Tuhannya aja ridho. Sudah harus malam kan? Sudah berapa kali Pak kita sampaikan berulang-ulang, rasanya sudah masalah tingkatan ikhlas tadi. Ada nama unti kopan menimbai 2000 tadi, tujuannya mudah selamat di jalannya. Ikhlas juga kan? Ada enam tanda-tanda ikhlasnya menimbai 2000 satu orang permintaan, tujuannya mudah masuk surga. Ikhlas juga. Nah terakhir supaya Tuhan ridho menimbai 2000 juga. Tujuannya supaya Tuhan ridho. Apabila ridho Allah Ta'ala nang digunting, nang dituju, maka orang ini dapat semua keselamatan, berkat, harta bertambah, ya berkat itu, dan yang lain-lainnya dapat semua. Ya guru-guru di antaranya sidin mencontohkan, itu banyak misalnya. Bila mau betul tiba-tiba misal, lalu ia menggawi apa nang disuruhnya, nang disuruh oleh orang itu, nang diuntingnya banyu ini misalnya, maka didapatnya lah banyu ini lantaran ia menggawi apa nang disuruh. Tapi ada orang nang paham, nang ditujunya itu nang mengikuti banyu ini, nang ampunnya, nang diikutinya. Maka apabila nang ampunnya ini dipegangnya, tujuannya Allah Ta'ala aja, banyu ini di wadah ampunnya juga tetap dan akan jadi milikinya juga. Nah itu orang nang paham kan? Bila orang mengunting tujuannya semata-mata Tuhan aja, keselamatan nang memang upah nang 2000 tadi itu dapatnya. Surga nang dijanjikan nang alaminya makan lagi masuk surga, Tuhan julung juga, lawan Tuhannya parah juga. Bahasa kita kampung puput derau ini. Nah jadi tanda orang paham masalah hakikat meninggalkan tujuan upah daripada amanah, tapi kadang meninggalkan lawan amanah. Sembahyang tetap digawi, berpegangnya tetap lawan Allah Ta'ala juga ini. Karena Tuhan menguasai lawan ini. Jadi tujuannya itu ke situ. Namun almarhum dulu sekumpul dulu sih baca, namun mengadakan masalah ini nih, masalah pembahasan masalah ini, namun tujuannya disini lawan Tuhan saja. Nanti benar sih mengadakan itu. Nah karena memang sidin ahlinya di dalam memakai menggunakan masalah ini. Setiap tamu yang datang lawan sidin dari jamaah yang seluruh penjuru, sidin memandang hakikat dari keseluruhan menghadap. Apapun jenis dan bentuknya sikap tingkah laku orang datang, sidin pandang ini kenyataan orang maulah. Jadi nanti pandang sidin ia orang maulah makhluk sikap tingkah laku macam-macam itu nah. Itu sidin. Jadi pandangan sidin kadawani menyariki lawan nang datang, kadawani sikap kurang bagus lawan nang datang, lantaran tasariki ampunnya. Nah itu sidin. Kayak model orang baju putih nih, misalnya Jepang pakai ke, lalu kita benar ajar kita kopi ini pahit, tersinggung, maulah kopi tersinggung. Nah itu. Demikian yang lainnya. Jadi kita melihat ini dasar lengkap bukan maulah. Nah itu tambus pandangan berarti itu. Bila macam itu tambus pandangan, menghabiskan puncak daripada pemikiran kepada orang yang menjadikan. Ini obat yang paling
ampuh asal obat penenang iya ini. Obat yang paling ampuh asal obat penenang iya ini. Mengembalikan sesuatu kepada ampunnya. Kalau ampunnya sudah menghendaki A, maka tidak akan pernah berubah jadi B. Kita garing obat macam-macam sudah kadang mau diobati, misalnya. Nah kalau kita kadang mengembalikan hal garing kita ini kepada orang yang maulah garing, bisa bersegresan ulang tahun. Tapi bila kita kembalikan dasar memang Allah Ta'ala menghendaki aku macam ini, berusaha ikhtiar obat sudah juga. Usaha ikhtiar obat tadi Tuhan juga yang menyuruh, tapi sedikit belum lagi menaikkan. Nah ini obat penenang kasar kita, kasar menghibur hati kita. Cocoklah kalau dikatakan Al-Quran, alladzina amanu taquluhum lana ala dzikrillah tatma'innul qulub wa ala annahu la ilaha illallah. Hati orang itu tenang jadinya bila mengingatkan Tuhan, bila menyebut Tuhan. Menyebutnya di mana? Ada yang diundang, ada yang menyebutnya diingatkan, ada yang menyebutnya di dalam hati. Nah hati tadi ia menggenang bahwa ini dari Tuhan tadi. Dasar memang Tuhan yang menjadikan aku macam ini. Orang berusaha modal banyak berhutang pulang dan kumbang tuh. Namun kada bisa memulihkan dasar. Bahkan ada kisah lagi ya. 2 gigi istri itu di kepala dapat panas asa pacah kepala masih. Ada kulkas mangga membuat ke dalam kulkas tatap panas di kepala masih. Nah ya. Lamun apa? Lamun kada bisa memulihkan. Tapi bila bisa memulihkan, nah ini dasar memang Tuhan yang menghendaki macam ini kan apa ya? Usaha ikhtiar berhikmat menggunakan ilmu pengetahuan semaksimal mungkin sudah supaya berhasil macam apa, tapi takdir yang menentukan kayak apa kesimpulannya. Nah itu orang paham masalah hakikat itu macam itu. Ini kadang manusia adalah ini ahli dalam memandir tapi kadang ahli dalam memakai. Kalau jurusan bagian dalam pandur man qala wala tandur ma qala. Lihati kurangnya nang bapandir kalau jurusan dalam tauhid ya. Tasawuf ya. Nang jurusan bagian dalam hubungannya. Lihati kurang nang memakai. Jangan dilihati pandirnya itu jangan. Karena banyak orang yang ahli dalam pandai. Maka rumusannya panzur man qala wa tanzur man qala. Lihati kurang dalam pandai. Apakah ia sudah ahli memakai di bagian situ atau ada? Bila ia kada ahli memakai di bagian situ tapi pandirannya sampai ke langit, maka tujuh ia pun kada sanggup memakai macam itu, jangan dituntut ke situ. Nyanyok ke orang tua. Nyanyok ke orang tua. Orang tuh bisa belajar mana? Orang tuh belajar bacaan hantu bisa. Nang malah jadi takutan lawan hantu betul-betul. Jangan diambil ke situ. Ini muka betul-betul. Ini tak bacaan aja ini kita lawan dia. Nah itu aja yang kada kelihatan aja. Padahal ada sejarah juga kan orang hantu itu macam apa ada tidak. Cuma kabar. Pindah-pindahnya ada aja, pindah-pindahnya. Begitu itu. Jadi kalau jurusan bagian dalam, lihati orangnya dulu. Nah ini jadi rumusan oleh orang tua kita dulu.
Setinggi apapun kita sekolah, setinggi apapun kita menuntut ilmu, sejauh apa kita menuntut ilmu, nanti dilihat di orang tetap jurusannya seapa sudah inya kawan makai. Lalu inya pun belum kawan makai, biar sampai ke langit ke-7 menuntut ilmu orang tidak pakai dulu. Lantaran inya pun belum merasanya gitu, inya pun belum lagi. Nah ini untuk jurusan ilmu tauhid dan jurusan ilmu tasawuf dan jurusan bagian data. Tapi kalau untuk jurusan ilmu fikih, rumusannya yang dipakai itu panzur maqala wa la tanzur maqala. Lihati apa yang diucapkannya, jangan dilihati kurangnya. Meskipun Bapak Pandir ini katakan, tapi ampuninya bujur turuti. Jurusannya bagian data. Kurang gila Bapak Pandir, tapi ampuninya bujur, jurusannya jurusan bagian luar, turuti. Tapi ini gila aja, dia gila, tapi ampuninya bujur. Atau akan-akan nang Bapak Pandir, turuti. Lamun bujur. Kadang-kadang kita ini tak pakai gengsi, nang bujur tak orang tak dikasih. Kita ternyata salah tetap mengarasi lawan nang bujur, kadang gengsi itu nang timbul. Nah jadi masalah nang tingkatan nang tinggi, lamun kawan yang memakai nang ini nyaman saja. Enggak. Nyaman bila nang kayak itu. Nang kayak tulakan dari berat, nang kayak tulakan darah orang yang mengulang haulan itu namun pandang secara hakikat, nang menggerakkan hati orang-orang nang jutaan nang datang itu siapa? Jadi kadang-kadang ini salah-salah apa? Pandangan tembus langsung lawan Allahnya. Nah itu pandangan hakikat dan hubungan dengan hati. Itu. Dasar kenapa? Terulangnya nang datang, nang manulah akan datang siapa? Keinginannya seorang, keinginan itu dari mana? Dari hatinya. Hati itu bisa melaksanakan lantaran ada geritik sebelum hati itu melaksanakan. Sebelum hati melaksanakan tugasnya, menginstruksikan ke seluruh anggota awalnya, dimulai dengan geritik hati. Nama anggap geritik ini nampak dan nyata ibadatnya daripada Allah. Nah, namun jurusan dalam pandangan ke situ, nah menggerakkan hati orang itu memang Allah Ta'ala. Ini pandang hakikatnya itu. Jadi ini datang kenapa? Supaya Tuhan gak tunjuk tak kumpul lawan orang bertahan itu. No. Nah dicari itu ya. Nah dicari tak kumpulannya itu nah dicari. Menanda mencari nasi bungkus ada jauh-jauh. Para gini. Nah para punya aja. Hendak mencari tak kumpulannya itu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Tanda orang itu pintar, jenius, cerdas, yaitu orang yang menghitung lawan dirinya dan melaksanakan pekerjaan yang bermanfaat limba sudah mati. Tanda orang pintar ada itu. Jadi orang yang jenius, orang yang pintar, orang yang menghitung lawan dirinya nih aku nih pegawai. Gawianku ini sakira nambah manfaat di akhirat jalan nampak. Dipasanglah niat
supaya di dunia untung, akhiratnya untung. Ini orang pintar. Gawian misalnya mencari duit, misalnya nih mencari duit lewat usaha, berarti macam-macam apakah usaha. Nah dipasanglah niat di dalam mencari duit usaha tadi, mencari nafkah kan, atau supaya nafkah memang ada untuk akhirat itu bermanfaat. Aku mencari duit hendak menyumbang ke mana Allah dapat. Aku hendak mencari duit ini supaya aku kawat berzakat, itu pun termasuk. Itu pun termasuk juga seandainya orang dibandingkan aku mencari duit hendak berzakat kena. Berarti sudah jadinya mengendalinya. Itu bermanfaat di jasa akhirat. Itu nangaran untung, itu nangaran jenius. Itu namanya pintar orang tak. Karena apabila ada macam itu, nasi tetap sarantang habis, jangannya baru tetap sebungkus kunat. Di dunia tetap aja dapat saitu juga. Di hati di akhirat kadang gosong kadang arugi kadang meninggal dunia aja. Jadi usahakan setiap dia usahakan sekiranya di akhirat itu timbul. Macam mana supaya di akhirat itu timbul? Pasanglah niat yang bagus. Pasang niat yang bagus. Mulai di rumah turun ke masjid, niat yang bagus pasang. Untuk ilmu supaya menghilangkan kejahilan, supaya nyaman menunggangi sifat hati yang bagus dan yang lain-lain. Tergantung ilmu na ada lawatinya sekadar apa, ilmu na ada lawatinya sekadar itulah inya tahu memakai mengandalkan niat. Jadi makin kurang itu alim, makin banyak niatnya menghubungkan supaya bermanfaat di akhirat kan. Jadi orang yang pintar itu macam itu. Jadi mafhum mukhalafah daripada kalimat yang ada, tanda orang itu jahil, pada paham jahil, garis miring bungol. Barangnya lagi kenapa bahasa-bahasa yang tak kasar-kasar atau tak salahnya tahu. Cuma tanda orang itu jahil, setiap gawian di akhirat kada timbul, itu tanda orang itu jahil. Sambil kita berbicara tentang kita gawian kita sehari ini, apakah kita ada menyatakan supaya di akhirat itu timbul atau ada? Tapi yang nyaman benar dimasukkan niat telah kita sehari yang asal latihan ini bacain nafkah asal dalam di rumah itu nyaman. Pindah-pindahnya masuk harus terang. Karena lewat jalur di situ kan di akhirat itu kelihatan sudah bermanfaat kalau di akhirat kita. Jangan sampai bagawi tapi kadang-kadang rugi kitanya lagi di akhirat tidak kelihatan. Duit sehari tetap saya itu aja ada petang-petangnya. Nilai amalnya ada. Nah ini nih. Padahal Tuhan menjadikan kita ini tujuannya kesan beramal. Biasa menghamba akan diri lawan Tuhan. Sebaliknya kita ada masalah-masalah dia. Akhirnya bukan amalan yang dapat. Nah apabila bagawi bukan daripada amalan, inilah daripada akan berkurang. Nah seharusnya ini hari itu dapat pakat, maka alatnya berubah jadi maksiat untuk jurusan bagian dalam. Padahal gawian zahirnya tak ada maksiat. Tapi untuk nang di dalam ngarannya maksiat hati ngarannya. Di sini banyak mangkada sadar di bagian masalah kita. Kalau bisa menggunakan pekerjaan, nah pekerjaan ini apapun bentuknya, sekira di akhirat itu timbul. Di sini namanya pokok. Wal ahmaqu man ittaba'a hawahu wa tamanna 'ala Allah ta'ala amaniyah. Tanda orang kada pintar, orang mengumpati
nafsunya. Dan mahaya Tuhan mengarii kemurahannya. Tapi hawa nafsu diumpati terus. Maka kendalikanlah hawa nafsu itu. Cara mengendalikan hawa nafsu supaya jangan kita dikendalikan. Ingatkan Tuhan yang menolong, selamat sudah. Selamat sudah. Ingatkan Tuhan yang menolong lawan kita, terkendalilah nafsu. Bukan kita lagi, tapi Allah yang menggerakkannya. Bila ada ingat Tuhan yang menggerakkan, nyata nafsu ini sudah. Nyata nafsu ini sedikit saja membedakan. Sedikit saja membedakan. Belum lagi timbul nafsu amarah, belum lagi itu tuh dewinya baru rusak aja. Bila bertambah amarah itu baru rusak aja. Kalau nafsu hendak makan, hendak minum, hendak apa itu nafsu. Nah, supaya kita jangan dikendalikan nafsu itu, ingatkan nang menolong kita Allah. Jadi bilanya kita minum, nang menolong kita Allah minum tadi. Bila kita makan, nang menolong kita makan Allah. Jangan kita seorang. Ampun kitab Imam Ghazali ini sedikit tapi pembahasan. Kalau kita gali lebih dalam, luas benar. Satu Sidin menulis kitab ini untuk murid Sidin yang memang sudah mengaji puluhan tahun, yang sudah memang ahli di dalam mempelajari tata bahasa dan sejarah dan tafsir, usul hadis, usul tafsir dan yang lain-lain. Jadi kalau digali dalam satu kalimat saja untuk kitab Imam Ghazali yang ada ini dalam pembahasannya. Cuma belum membahas sekedar kemampuan kita menjangkau ketahanan supaya tak nyaman-nyaman ditahan itu. Jadi kadang-kadang sebut dengannya, ingatkan Tuhan yang menolong, tutup nafsu. Karena nafsu kadang khawatir apa-apain, pasti ada terus lawan siapa aja. Lawan siapa aja. Nafsu ini laksana hamba yang melawan kita. Nafsu yang ada di laksana hamba yang melawan kita. Bahkan kita hendak meninggalkan lawan nafsu karena Allah. Makin kita buka, makin disesakinya. Akhirnya kita lama ini tetap ada di hidup. Coba aja berpercaya. Itu nafsu. Nah, kita bisa bagaimana caranya supaya nafsu ini jangan ingin menguasai lawan kita. Kayaknya menjadi hamba nafsu. Jadi hamba nafsu. Iya, jadi sambuting aja tadi nang caranya kalau pada Tuhan nama menolong itu kita ingatkan. Itu selamat sudah. Selamat sudah. Kamana aja dia membawa kisah ulum ini lewat ulama mana aja, insya Allah macam itu bacaannya. Tinggal kawa atau adanya aja mengguli. Itu aja. Nah, jadi bisa-bisa menggunakan kita ini jauhin hari-hari ayo aja. Jauhin kita tentang hari-hari tiba apa-apa. Silahkan laksanakan dan gawi aktivitas rutinitas kayak biasanya juga. Tinggal bisa-bisa memasukkan niat supaya nang dunia dan akhirat untung jadinya. Sesuai lawan doa ada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dunianya untung, akhiratnya untung. Di dunia gawian kita yang kita cari dapat jadinya. Disertai lawan niat nah ada tadi maka akan dinampakkan pulang di akhirat kita. Nah inilah untungnya kita.
Itulah perbedaannya orang nang berilmu lawan orang nang jahil. Orang nang jahil bahima inya bagawe. Orang nang alim bahima dua inya bagawe. Tapi orang nang alim inya untungnya dunia dan untungnya sampai ke akhirat. Tapi untuk orang nang jahil indah dunia saja. Ke akhirat ada. Nah inilah yang dikisahkan pertemuan kita nang sebelumnya. Orang nang bangkrut. Sampai ke ada bangkrut ke ada lagi. Padahal nang jahil nih, inya berusaha lalu inya sugih. Lalu inya nang hampur sana hampur sini, hampur sana hampur sini. Tapi lantaran jahil di akhirat kan ada. Ini dunia aja dapatnya ini dunia aja. Pujian orang dapatnya kita pada orang. Tapi di akhirat kada lantaran kada memasang masalah tadi. Nah di akhirat itu nang ditapayakan nang tagantung nang digawinya niat tadi. Itu nang kelihatan. Lawan nang semacamnya menyatakan Tuhan nang menolong itu nang dilihatkan Tuhan di akhirat kita nang mengawani mulai dikubur sampai kita ke mana kepada masyarakat sampai ke dalam surga itu kita nang mengawani nang merasa aku kalau bagawe nang bagawe yang bagus tapi kada berniat tadi neng ini kada kelihatan istilah bani ampalaya. Paham ya nang pelayan terbuatlah di beres ada tinggal penggilingan aja melayang sih hendak mati ini kada kalau mengawal ini ke orang mana amalannya itu makanya ikhlas itu modal utama niat itu dipasang gawean supaya betul menuntut. Jangan asal gawi gitu, tapi ilmunya tidak ada. Atau ilmunya sudah ada, kada dipakai. Kayak banyak ada banyak kayak kada dikibau, ya itu teman-teman. Ilmunya ada tapi kada dipakai. Ini nang banyak nih. Nang banyak nih ya, tahu aja tapi kada makan. Masalah. Ayuhal waladu di sini. Mungkin Imam Ghazali mengatakan wahai anakku nasihatkan kalimat ini. Kamil layalin ahyaitaha bi tahlilil ilmi wa mutala'atil kutubi wa haram ta'ala nafsikan nauma. Berapa banyak orang yang bangun malam belajar ilmu dan mengulang-ulang kitab, bahkan inya melarang matanya itu kuring, udah kita begadang. Berapa banyak udah Imam Ghazali urang dah nang malang inya ini belajar ilmu, habis itu mengulang-ulang pelajaran pelajarannya, inya sanggup pada kuring udah kita. La'alamu makana ba'idhu bihi, aku jesit kada tahu apa indikas, apa dorongan hati inya begadang itu apa. Menjadi Imam Ghazali mengatakan in kana nailal awad di dunia wa jazdahutu uqamiha wa tahsili manasidiha wal mubahada alal aqani wal amzal. Lamun inya begadang itu tujuannya semata-mata dunia atau semata-mata menghasilkan mata benda dunia atau supaya menghasilkan pangkat kasaginya atau supaya dipadahkan orang itu hebat kina inya ini jadinya sehingga awal megah-megah inya di hadapan kawalan-kawalannya. Ini kisah orang belajar ilmu. Nah, kisah orang belajar ilmu. Dengan ilmu ini lalu inya tahu
Dengan inya tahu ini, inya kawat berceramah sana sini, sana sini, sana sini. Dengan berceramah banyak dapat duit. Sudah banyak dapat duit, inya kuliah pangkat dipanggil di kia orang sebagai guru. Riba sudah dipanggil orang sebagai orang guru, ini ahli dalam masalah-masalah, lalu ada pinjam. Di padahal orang ahli dalam bidang ini, dalam bidang ini, dalam bidang ini. Kasan berumah kayaknya. Nah, boleh Imam Ghazali mana? Fawailul laka summa wailul laka. Celaka aja sini kan? Celaka aja sini kan? Ini Sidin menasihati lawan murid Sidin yang memang sudah puluhan tahun mengaji. Apa ambil iktibar kesan kita ini? Nah, kesan kita ini supaya gawian itu jangan semata-mata melulu dunia atau hendak mencari benda yang ada di dunia seperti barang aja, sepeda motor, sepeda dan lain-lain, atau supaya menghasilkan pangkat, atau supaya berbangga-bangga lawan kekawalan. Ya, macam itu tuh orang lah intinya. Orang itu apabila orang nih tujuannya itu dunia, pasti ingin mengumpulkan pendukung daripada dunia nih. Sehingga inya ini mendapat pangkat, ia dikira orang basbus dan sebagainya. Lima sudah itu pulang, inya pasti dorongannya kita tuh hendak berumah. Jadi mengurang pada tujuannya memang dunia, alur kisahnya itu macam itu. Alur kisahnya macam itu. Bila menyuruh memberi lawan orang supaya daripada orang pemurah, ya. Itu nanti timbul himong inya daripada orang pemurah itu inya dan himong kan yang dikatakan himong itu dikembalikannya lawan Tuhan. Iyanya nang himong, padahal nang bujur himong itu dikembalikan lawan Tuhan. Nah itu disebut madahan Imam Ghazali. Madahan ini Imam Ghazali dokter spesialis bagian dalam. Nah memang Sidin ini sudah hasil surplus dari melakukan melawan semua yang ada penyakitnya ini aja Sidin. Bila orang tujuannya dunia pasti kayak ini aja Sidin. Nah itu kan. Jadi macam apa supaya jangan macam itu? Nah ide hilang selanjutnya. Lamun macam itu aja Sidin, celaka aja Sidin. Nah wa in kana qasduka fihi ini syariatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahdibil akhlaqika wa kasran nafsil ammarati bisu fatu balakat summa tu balakat disini. Lamun ikam bagadang nang bamanaman itu aja sih tujuannya asal kehidupan syariatnya Nabi. Tujuannya asal kehidupan syariatnya Nabi dan asal membaguskan lawan akhlak seorang dan supaya kawan mengandalkan dan menghilangkan nafsu amarah. Tujuannya nih nang belajar, nang ulang-ulang pelajaran, nang begadang, ambil kebaikannya di situ. Nang tujuannya menghidupkan lawan syariat Nabi. Nah, misalnya saban malam dudukan begadang, berkumpulan. Napa tujuan hati? Niatnya silaturahmi kan. Nah bila macam itu untung malam itu bergerak. Tapi bila yang datang dari tangan 10 niatnya kan dipasang apa-apa, rugi pulang bergerak. Nanggurin maluro mana? Niatnya napa? Bila ada niat tinggal mengaruh aja tak. Bojong pulau Kalimantan dibantah itu aja. Napa hasilnya? Hilang mengantuk itu aja. Adalah nilai ibadahnya.
kadada lantaran niat ieu. Nabi menyerahkan guring lah, iya Nabi menyerahkan guring. Aku jadi Nabi guring juga. Nawatah jibil akhlakika, membaiki akhlak. Membaiki akhlak ini dengan melihat sikap tingkah laku. Seiring zaman turun menurun kita bisa melihat sikap tingkah laku orang-orang yang dahulu, panderan-panderan orang dahulu, gawian-gawian orang dahulu. Ini yang diwariskan oleh orang-orang terdahulu. Nang bagusnya ambil, wiritan-wiritan orang dahulu ambil. Nyata dan tahu melihat misalnya wiritan orang terdahulu, istilah orang Makabur, nyata sudah berhasil. Nyata sudah berhasil, jangannya wiritan yang dianggap nang kayak bener kabun si itu berhasil. Maka pakailah wiritan yang memang sudah ada. Jangan memulai merintis ulang lapak maraku marawat yang ada. Oh iya. Nawatah dibi akhlakika, kasan membaiki akhlak ini lah ada nang hablum minallah, ada hablum minas. Nang hablum minallah ini ya tadi sama aja lah dikatakan Tuhan yang menolong juga. Nang hablum minas macam apa? Kalau kita melihat nang semua ini banyak banget kita melihat. Umpati kayak apa Nabi itu nah ianya nang sempurna manusia 24 ini tuh, tapi kita kada kalah, kada mau langsung lawan Nabi. Iya kita hadis-hadis ini nang dibaca oleh guru-guru 24 di sini, yang dibaca-baca sini tuh nang diumpati. Nabi lah mau nang macam itu selamat tuh kita sudah. Nang lain kayak apa marah aja kan bapak. Nang penting inya ada pegangan sudah. Nah jadi cinta lawan Allah, cinta lawan manusia. Siapa manusianya? Dia Nabi. Bila mau berturut lawan Allah, dia mencintai lawan Nabi. Bila mau mencintai lawan Nabi, nah nang disuruh Nabi diumpatinya. Ujar Nabi sayangi Abah Mama diumpatinya. Muliakan orang yang lebih tua daripada ikam, ya Nabi diumpatinya. Inya sudah cinta pada lawan Nabi. Nawakasan nafsi amalati bisu, menghilangkan nafsu amarah. Nafsu amarah ini dasar kada bagus. Inna nafsala amarati bisu, pasti ujung-ujungnya kena ada baik, pasti jahat ujung-ujungnya kena. Nafsu amarah ini. Nafsu amarah ini kada banyak ada di diri masing-masing, kada banyak. Ada yang ingin penyarikannya, ada yang ingin panas semacam menjana. Kada banyak nakasan diri manusia nang hadir. Kada banyak paling bisi samunting aja. Istilah obat nang diobati nang penyakit nang ada lewat seorang itu Pak. Semacam aja kada mengkomplikasi itu kada. Jadi sakurang itu pasti ada bisi penyakit nang memang penyakit itu fatal pasanginya. Seharusnya berobat di bagian masalah kenapa nang garing ini apa? Mungkin kira kurang beras sakit kepala, maka nang diobatinya dia sakit kepala. Tapi jurusan masalah hati inya dan diri inya seorang tahu dan sadar bahwa inya penyarikan. Tak ada mau obat. Tahu pada panasan, kada mau obat. Tahu pada pendendam, kada mau obat. Tahu pada aktif, kada mau obat. Ini namanya. Kalau nang lain kada tahu. Nang
seorang dikendalikan di bagian masalah itu. Nah itu. Jadi kada banyak. Jadi nang dibuang itu ada banyak sebenarnya nafsu amarah. Nang tahu di bagian masalah ini gurunya nang tahu di bagian masalah ini. Muntakana bisi guru nang memang ada bisi kelebihan, inya tahu dan inya melihat di doa akannya ampi kurang tak. Tuhan jawab. Karena guru itu sebelum sini datang, sebelum sini menyampaikan abis ini disampaikan sini doakan berdoa supaya bersih berat hati ulang kita. Jadi duduk mengaji sudah memulai itu bersih hati orang tua. Lalu kayak model paham waktu pengajian, bulik pada situ, bebangan apa? Bebangan bersih. Tapi kayaknya seiring waktu badabu pulang. Anak diserahkan yang guru jauh banyak bersih kita. Ini bagus saja gue gitu nih. Nah iya. Nah ahli bagian masalah ini almarhum guru sekumpul sih ahli bagian situ. Sidim tapi lagi mulai pengajian dulu itu. Anjar sidim astagfirullahnya aja sadar orang kan. Ada yang menangis orang. Iya sih membersih ini. Jadi boleh pada situ timbul kesadaran bahwa aku disayang. Itu yang paling banyak. Aku disayang. Anda membuat baik. Nah itu. Tapi kadang usia sehari 2 hari kesadaran tadi pindah kurang sisi kita. Kita pertemuan pulang ke minggu belakang insaf pula. Jadi bahasa itu sudah bersih dimandi keundang pulang talumpur. Sudah berlumpur pada seminggu mandi pulang apa pengajian bersih. Tapi tidak apa-apa di situ. Nah ahli benar di situ. Terus mengumpulkan ahli benar. Makanya sidin itu disuruh persis kekurang papinan kayak ampun kita tuh mandi masih dinda. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sidin niatnya mintaan supaya itu orang ada bersih dada. Nah, makanya timbul rasa aku salah pakai asa hendak berbuat baik itu timbul waktu di mana di majelis. Keluar pada majelis, nah ya kita bandar pulang. Lagi nafsu amarah itu ada banyak, tapi kami sebuting itu aja. Sebuting itu aja. Nah, cara menghilangkan supaya supaya bagus itu macam apa? Sabuting aja tadi jual pulang di antara salah satu jalan ini. Mengingat akan Tuhan, dia pulang menolong. Itu aja kan. Berapa penting mulai atas sampai bawah nasa macam itu jangan ditinggal. Itu obat istilahnya masuk di seluruh keluhan penyakit apa aja. Orang sakit kepala, sakit batin, sakit pintu, sakit paru, obatnya dengan tujuan bahasanya. Nah semua yang disampaikan oleh di atas sampai ke bawah ini ada tertinggal dan ingat bahwa Tuhan tadi semacam itu. Benar-benar harus misalnya membaca Quran sehataman tadawin atau sembahyang tahajud sahabat malam kalau ingin bangun makaminya. Nah kalau tawa niatnya mengikuti syariat dan kasan membagusi akhlak dan kasan menghilangkan nafsu amarah tadi tu barakah di sini. Untung jadi kurang itu, untung jadi kurang itu, untung jadi kurang itu. Nah masalah
ini yang terjadi. Dan dinyatakan Tuhan menolong di dalam bagawi untung sudah ayu dia bagawi apa lagi. Masih sesuai waktu kita. Walaupun sadaqah maqala syairah bujur jasim ada syair nama madahakan itu. Syahrul uyuni wari wajhika sanihun. Malam-malam orang itu menangis apa? Malam-malam orang itu tapi bukan lillahi ta'ala. Apa aja dia lihatnya, tapi lain lillahi ta'ala. Sia-sia aja sih. Sia-sia orang. Bagaimana bapaknya, tapi kada lillahi ta'ala. Artinya karena lain itu berarti kada karena lillahi ta'ala. Wa buka'uhunna li ghairi waqtika batibun. Menangis orang malam-malam tapi bukan karena menangisnya bukan karena apa. Nah kebanyakan menangis tentang menangis dikirakan tentang menangis dikirakan anak dari menangis dikirakan ini. Menangisnya bukan karena apa. Nah apa sama dengannya bata aja sendiri itu nangisnya. Tapi guru aja dengaran anak dari dengaran macam-macam tapi kira-kira ada yang itu. Silakan menangis, dampingi nangis ini lawan ingat lawan Tuhan itu namanya. Bukan berarti menangisnya dilarang. Nah, kada ingat lawan Tuhan ini nang diluputakan orang. Jadi silakan aja, berpikir silakan aja, tapi minta bantuan lawan Tuhan. Jangan seorang yang merasa. Itu namanya. Memang masalah dalam kehidupan ini siapa aja ada basic. Tapi cara menyelesaikannya ini jangan ditinggal, Allah ini jangan ditinggal. Habis waktu ini dari situ aja. Udah menulis Allah Taala mengampuni sama-sama kita bersama kesadiran bagi keberkahan dan kemudahan terumum di nama-nama Tuhan kita bersama seluruh wali-wali bersama seluruh nabi bersama seluruh wali Amin ya Allah.